Amore! Che c'è? O sai che differenza ce sta tra nu bigliard e l'organo femminile? Tra nu bigliard e l'organo femminile? No, quale? Nel bigliardo la stecca sta fuori e le palle stanno dentro. Nell'organo femminile 'a stecca sta arint e 'e palle stanno 'a fora. Guagliù, dice il saggio, si stai nervus a primma matina, na jurnata 'e merda s'avvicina. Un marito torna prima del previsto a casa e trova la moglie a letto con l'amante nascosto sotto il letto. Rivolgendosi alla moglie le chiede. Oi, tesò, che fa chillo sotto 'o lietto, eh? Amò, sotto 'o lietto nun 'o saccio, ma 'ncopp' 'o lietto, mamma mia, che ce tene! Amore! Dimmi tesò. T'arricuorde comm'era bello quando eramo piccerilli? Viaggiavamo cu 'o treno, io mettevo 'o culo fora 'o fenestriello e tu la faccia e tutti si credevano che eramo gemelli.